tere tulemast tagasi. No mina täpselt ei tea, kas Eestis on veel üldse mõni inimene, kes ei tea, kes on Johan Nurb. Jah, see sama Hollywoodi näitleja, eestlane, kes on, ma arvan, et Eesti näitlejatest kõige kaugemale jõudnud selles vägevas maailmas. Ta on teinud kaasa suurepärastes tükkides seriaalis nagu Arrow või Resident Evil, selline film, kunagi isegi Zoolanderis ja CSI Miami's ja igal pool mujal veel. Igal juhul, kui kuskil leidub see inimene veel, siis palun, siin on väike näide sellest, millega Johan on hakkama saanud. And tell me now, where the hell is my iodine? He's become especially paranoid since I killed one of his men. Your stunt with Argus last night didn't help matters. 3 years after my condition was discovered, on September 13th, I was given a donor heart. The way I see this deal, it's kind of like a jelly belly. Tervist, tervist! No tere tulemast nüüd siia kõrvalstuudiosse, mida me nimetame nüüdsest hetkest alates meditatsiooni nurgaks. Sellepärast, et nagu te juba nägite, tere kõigepealt! Tere! Suursugune mees on meil siin täitsa kohal, aga me ei hakka rääkima ainult Hollywoodist. Natuke sellest ka, aga mitte ainult. Sellepärast, et Johan on tegelikult mõelnud välja päris uue ja huvitava meditatsiooni liigi, kui nii võib öelda. Ja me hakkame temaga koos seda kohe-kohe läbi viima. Ja enne läheme natuke ajast tagasi. No tõepoolest sinu puhul ju eestlased vaatavad, et vau, sina elad seda elu, mida iga teine tahab elada. Hollywood, need vahumäed ja piimajõed ja see unistuste elu ja need näitlejad. Ja see päris Hilton, kes toob sind eralennukiga sünnipäevale, kui vaja. Aga tegelikkuses oled sa ju rääkinud, et sinu elus on olnud hetk, kui sa olid 14-aastane, mil sa tõepoolest kaalusid enesetappu. Ja kuidas sa selleni jõudsid selliste kohutavate mõtetani ja mis sind sealt välja tõi? See oli raske aeg, see oli nukka aeg veel. Ja ma olin Soome läinud temaga ja pere ja kõik siia vaata. Väikene mesele. Väikene sina. See oligi umbes 14 oledki siin. Umbes, jah. Ja siis ma olin nagu kuidagi ennast väga lukku pannud, sest me olime seal üksi ja sellel ajal veel soomlaste jaoks eestlane oli nagu rüsse. See oli nagu kõige vastikum sõna, mida eestlasele võid sellel ajal öelda, eks ole. Ja et need lihtsalt ma ei oskanud ennast nagu väljendada ja ma arvan, et ma olen väga tundlik inimene. Aga nendel aegadel ma ei julgenud ennast üldse väljendada ja tänu sellele ma tundsin igasugust masendust. Ja oli väga rasked ajad ja kuidagi, hiljem ma olen elus teinud neid nagu ajast tagasi minemist nagu eelmistesse eludesse. Ja ma üks viis, kuidas ma mõtlesin, kuidas ma ennast seda enne seda sooritan, niimoodi, et ma uputan ennast ära. Ja ühes elus ma tegin seda. Ma olin mingi noorem selline tüdruk, umbes 13-14 aastane ja ma lihtsalt nägin seda hetke, kui ma olin ennast nagu sooritasin nagu enesetappu ja nagu oli vabaduse tunne tuli, eks ole, siis see oli aastaid hiljem, aga ma arvan, et mingi osa minust mäletas, et oo, niimoodi sai nagu vabaks, eks ole, ja see lihtsalt oli kunagi kaua aega tagasi ja siis, aga sellest hetkest, kuna ma ei läinud seda teed seekord, siis ma hakkasin tegelema nagu sisemiste tehnikatega. Ja mida ma nüüd ka õpetan, eks ole. Ja ma olen peaaegu 30 aastat teinud nüüd ja need on väga palju mind aidanud. Ja just olnud tähtsad asjad minu elus see ankur. Alati see koht, ükskõik kui raske miski on, ükskõik kus ma olen maailmas, kuidas ma jõuan tagasi sinna kohta, kus ma muudan oma seisundit. Ma kujutan ette, et Hollywood ja selle sinna jala ukse vahele saamine ongi meeletult raske. Sellepärast seal nii vähe inimesi ongi, sellepärast Eestist nii vähe sinna on jõudnud ka. See ongi vaimselt ka eriti raske. Ma koputad ustele, saad ei vastuseid, paned endast kõik mängu, kedagi võibolla ei huvita. Ja neil hetkedel siis tõesti need samad hingamisarjutused, mida sa teed, on siis siin taidanud. Väga palju, jah. Ja loomulikult see nagu filosoofia ka, mis käib asja juurde, eks ole, ma mäletan, ma olin 14-15, ma lugesin sellist raamatut nagu Bhagavad Gita, mis on siis nagu India selline väga tähtis raamat, ütleme. Ja üks asi, mis seal raamatus toimub, on Krishna räägib Arjunaga ja Krishna on siis nagu meie vaim või hing ja meie meel, ütleme, on Arjuna, eks ole. Ja Krishna ütleb Arjunale, et kõige tähtsam asi elus on teha oma parim, aga mitte olla nagu selles lõpp välja tulemuses nagu kinni. Tee lihtsalt oma parim, aga siis lase kõigel minna.
Ja näitlejana, kui sa Hollywoodis oled või no ükskõik, kui sa oled, eks ole näitlejana, siis väga palju sa kuuled kindlasti eid. Ja ma olen seda väga palju kuulnud oma elas. Ja see filosoofi on mind väga palju aidanud, et ma teen oma parima. Ja mis saab, saab. Ilus mõte. Aga 30 aastat erinevaid meditatsioonitehnikaid ja sa ikkagi tundsid, et on vaja midagi uut ja lõid siis enda meetodi. Tead, ma väga pikalt olin väga pühendunud nagu eri meetoditele ja õppin erinevate õpetajatega ja väga nagu teinud väga niimoodi pühendunud seda asja. Ja üks mitu aastat, mul oli 5 tundi päevas oli praktika. Ja paar aastat tagasi ma hakkasin nagu natuke lõdvestuma. Ennast nagu laskma sellist väga maskuliinsest sellisest seisundist nagu natuke lõdvemaks. Ja siis, kui ma seda tegema hakkasin, hakkas kohe informatsioon sisse tulema. Et see ei ole tegelikult minu välja mõeldud, ma saaks öelda, et see on lihtsalt, mis on nagu minu kaudu tuli. Aha. Ja selle nimeks ei ole Johan Urb Method, eks ole, see on püramiid hingamine. Ja et see on lihtsalt see, mida ma hakkasin enda peal katsetama. Ja siis mul väga veab sellega, et minu juures käivad inimesed istumas peaaegu iga päev, enne koronat vähemalt. Ja et ma olen saanud nende peal siis katsetada neid asju ja siis sellest ongi nagu tulnud see. Ma saan aru, et 2 minutit on liiga väike aeg ükskõik missuguse tehnika jaoks, aga me sooviksime ikkagi saada mõned näpunäitad, mida peaks tegema, et seda püramiid hingamist sooritada. Millest me siis täpsemalt räägime? Teeme läbi. Teeme läbi. Ja nii. Kui te kodus vaatate inimesed ka, siis on tähtis, et sellest võib tulla selline peal läheb, hakkab ringi käima natuke. Et see on täitsa okei, normaalne, ei ole vaja karta, aga lihtsalt ei ole mõtet kukkuda siis niimoodi näoga otse alla, eks ole. Me hingame väga tugevalt sisse, proovime praegu niimoodi suu kaadu ja kui me hingame välja, me teeme natuke sellist häält. Nagu ohkame välja. Samal ajal me teeme seljaga niimoodi. Nii, ja siis kui me välja hingame, siis niimoodi. Okei. Ja me hingame üpriski kiiresti nüüd varsti. Ja siis kui me hinge paneme kinni, ma loen ja ütlen teile ette, kuda teha, siis me kasutame vaagna põhja lihaseid. Ma paneme siit alt kinni, inglise keeles on võigemi sanskriti keeles on mulla banda root lock. Et siit pannakse kinni ja siis me keerame keele korraks üles niimoodi. Siis kui me hoiame õhku ennast kopsud täis, siis me teeme seda. Teeme 2 korda läbi praegu, 33 korda järjest. Okei, olete valmis? Nii. Okei, hingame. Silmad kinni. Teeme häält ka. Tubli. Antake aega veel. Aha, ma juba puhkan. Come on. Pea aega seal. Ja nüüd kopsud täis. Vaagna mõna lihased, silmad kinni, hoiame kopsud täis. Ja viime oma meele oma südame koha peale. Sest märkame seda energiat seal, mis seal toimub. Tunnetame kehas seda vabadust praegu, mis hakkab tulema. Hoiame kopsud täis veel. Sest märkame, kuidas me tunneme ennast. Ja laseme õhul minna. Ma pean tunnistama, et mul hakkas pea ikkagi natuke ringi käima. Ma saan aru, et see ongi selline harjutus, kus sa ikkagi hapniku põhjal paned omal süsteemid käima, eks ole? Tõmbad hästi palju seda endale sisse ja see teeb ka tõenäoliselt sellise väikse pearingluse. Mina katkestasin. Just, sa tegelikult pakudki väga konkreetseid selliseid koolitusi või abimeetodeid täitsa ise. Ja üks neist maksab, ma vaatasin, $10,000. Mis sa selle $10,000 eest pakkud inimesele? Elu muutust. Ma pakun palju asja ka ilma rahata. Aga kui inimesed tahame ka tööd teha nagu personaalselt, siis mul on palju inimesed, kes tahame ka tööd teha. Ja see on personaalne elu muutmine. 30 aastat, mida ma olen õppinud, eks ole, neid asju enda peal kasetanud. Ja see on nagu seisundi muutmine, oma perspektiivi muutmine. Üks mu lemmikumaid ütlemisi inglise keeles on üks quote, mille on success without fulfillment is the ultimate failure. Et noh, kui sa oled saavutanud kõik asjad, sa oled saanud endale asju ja värki, aga sul on sees see tunne, vaata, see tühi tunne. Ja see on see, mis ma aitan inimestel nagu
sinna kohta jõuda, et sul on tegelikult hea, sul on head inimsuhted, sul on praktikad elus, mida sa teed iga päev, kuidas sa saad ise oma seisundit muuta. See ei ole välis asjade küsimus, see on ise enda muutmise. Ja kuidas sa saad olla maailma nagu blessing? Mm-hmm. Ja tunda, et see, mis sa teeb, sellest on sulle piisav, eks? Mm-hmm. Lisaks ma saan aru, et sa tegelikult aitad ka paare. Mm-hmm. Ja neil rasketel hetkedel, kus võib tunduda, et äkki ei ole põhjust enam koos edasi minna. Mm-hmm. Minu arusaama järgi kõik elus läheb niimoodi. Läheb nii ja siis läheb nii, läheb nii, läheb nii, eks ole. Ja need hetked, kui asjad lähevad kokku, siis inimestel võib-olla puuduvad need vahendid, need võimalused nagu suhelda ja rääkida oma tunnetest, väljendada ennast niimoodi, et sa jälle jääksid siit ikka edasi. Ja paljud inimesed lõpetavad selle koha peal ära. Ja see on see, mis ma oma naisega, oma abikaasaga, me oleme käinud sellest läbi. Ja me aitame inimestel ja paaridel nagu jõuda jällegi järgmisesse nagu avatuse tunnesse. Mm. Ma loodan, et meie televaataja nüüd ei ehmunud numbrist 10 000, sellepärast, et päris nii see ka ei ole, et igaüks peab 10 000 välja käima, aga selle kohta saab juba informatsiooni sinu koduleheküljelt, sinu sotsiaalmeediakanalitest, tasub ennast kurssi viia ja saab ikka palju soosama hinnaga ka abi ja mõtteid. Aga 10 000 dollarit on mingi palju vähem eurosid, eks ole? Jah, seda niiguni. No see on täitsa lihtsalt korraks. Ma juba võtsin 2-3 pakki endale ära. Paned kirja. Igal juhul... See oli sina. Jah, see oli sina. Ma panin maja. Nii, ühesõnaga. Aitäh tulemast. Väga põnev. Ma saan aru, et Hollywoodis on endiselt uksed lahti ja uued projektid on üsna pea igale poole jõudmas. Vastab tõele, eks ole? No Hollywoodis on uksed lahti selles mõttes, et asjad lähevad edasi ja vaatame nüüd, mis saab koronaga, eks ole. Aga jah. Saab sind näha edaspidi ka suurtel kinolinnadel, eks ole? No, ma väga loodan. Ja meie ka. Suur tänu veel kord. Ja palju edu. Meie nädal on läbi saanud. Mul käib endiselt pea ringi, aga tunne on päris hea. Mul on täiesti palav. Aga siit on hea minna nädala vahetuse peale, nii et ilusat nädala vahetust kohtume esmaspäeval. Ja kõik head. We'll be right back.